Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni nikho hin ngailut umtah ka subscriber by Bloody Brush Official in ahin deilhen toh dungjuiyin Mission Majnu kiti Bollywood movie thusim nomtah khat hi ana seiu hite. Nanghon jong chemang louva ngailutna neitah a jochan ana ve ding le ana ngai dingin kahin temme. Ipi hile seitam talouvin athusim langa ana lut tau hite. Athusim ahung kipat panin American ten Japan gama Hiroshima le Nagasaki a bomb ana lhahlut uvin, hilai a chun hitin chun World War II jong chu ahung kichai in ahi. Chule 1970 India in jong Pakistan thuguh ho ahetdoh theina dingin chun RAW kiti hi angai tan ahi. Chule RAW kiti ipi tina ham iti ahile Indian citizen mi gamdanga um a thuguh laguh hinkho le India na information hinpe ho tina ahi. Hijouvin hiche movie a dinga igollhang pau Tariq kitipa hi ahung kimu in, ama hi Kuki ham, Meitei ham, Naga ham akihepoi. Akivan seu Indian citizen mi thuguh khol ho RAW kiti ho lah a chu ama jong hi khat ahin ahi. Dukan mun khat a ana tongin van akhui jin, aman jong hitia hubil athil laitah in chun amasang langa chun nungah melhoi mudoh a panin chun tulai pauvin kisei jing le love at first sight ti chu hung hidan ahitai. Akoma tou aloipa in jong aseipeh in, hiche nu khu Nasrin akiti in, atohna pau Malik pa chanu ahin, ahung pen a panin amit achoh in pen vangset in ahung peng in, khum atapoi atipeh in ahi. Igo jin a in vah jong chun agache jin, nungah nu Nasrin in jong ahetthempeh mama jengin, hitin chun ahung kivap, ahung kivap lhonin ahi. Ahin amani akilungset chu Nasrin apa chun ajah nompon, gollhangpa jah chun nang hi gunda nahi, mi phalou nahi tin hou kichingel in chun ahung houset in, gollhangpan jong adonbut in, Nasrin hi kapuimang got ahipoi, kalungset kangailutna kavetkol a kakipasah got joh ahi atin. Nungah nu in ahin sei phat in chun apa in jong agel in ahile ahin phatsah in, gollhangpa alangkhat a Pakistan ten jong QA Khan kiti scientist pa lamkai in nuclear chu unlegally phalpehna vei in ana sem pan tauvin ahi. Pakistan ten nuclear asem pan tauve ti thu chu Indian ten jong ana ja tauvin, hitiho jeh chun Mister Kao, Chief of RAW in jong Prime Minister Sonia Gandhi henga hitobang thu ho chu kholtohna dingin phalna ana thumin, Sonia Gandhi in jong hitobang thu ho chu kholtoh lou a haimo ahi atin ahin phatsah lheh in ahi. Alangkhat a igollhang pau le nungah nu jong kipah tah in twi le nga bangin ana hingkhom lhonin, nikhat hi gollhangpa jong nungah nu te apute in a chun ana nekhom uvin ahile, hilai a chun apupa chu ahung phun kit in, kachanu hi itihchan khuche room neocha khat, in neocha khat a ho chenpi ding nagot nalai ham, service khat beh nangaito apha hilou ham tin gollhangpa chu changkha kha jep jep in ahin khet khum in, gollhangpa in vang ima in adonbut pon, ajinu Nasrin in vang apa jah chun ken vang ima in kagelpoi, ikingailutna ikilungset phat ahile aphai jenge atipeh in ahi. Chuin amani jong in lam ahung kile lhonin nungah nun jong gollhangpa jah chun tuni hepa thusei ho chu nagelse nam atin, gollhangpan jong kagelse poi, asei jouse chu abona adih ngan ahi. Ahin ken jong Dubai a kona natohna khat kamu ding hitai atipeh in, amani jong hitin chun nui siusiu in ahung kitot phei phei lhonin ahi. Hijouvin igollhang pau jong Delhi a um asir pau Sharma kitipa toh chun akihou lhonin, asir pa in jong jingle Aslam koma nache ding, thal le sum le pai ho nagakilah ding, chule hiche i mission min u hi Mission Majnu kiti ding ahi ati. Hijeh a jong hi a movie min jong hi Mission Majnu tia hung kisah ahi. Chule asir pau chun namin tah jong hinsei in tin, gollhangpan jong Amandeep Ajit Bar Singh ahin tin, hichu gollhangpa min tah ahi guys. Ajing nikho in gollhangpa jong Aslam koma chun achen, sum bou chu ahin kilah in, thal vang chu ahin don tapon, aloipa Aslam in jong ipi dia thal nadon lou ham atin ahile, gollhangpan jong kei kigotna le kei mission hi ajat chom be ahi atipeh e. Hiche nia kipat in chun igollhang pau jong muntin gamtin a chun alhai le in thu le la ho chu aguh guh in ahin khol pan tan ahi. Chule alangkhat a Indian news a chun Indian PM kikhel tai, Sonia Gandhi hitilouvin Morarji joh in apoh ding hitai tin ahung kiphong in ahi. Chuin Chief of RAW Mister Kao in jong PM thahpa koma chun hiche RAW mission a dingin chun phalna athah ben agathah thum kit in, PM pan jong na mission u chu cancel uvin, hithei lou ding ahi, Pakistan le Indian kah hi chamna joh sip ding ahi atin. Mr. Kao in jong, Sir, Pakistan ho hi eihon ikham tang lou uva ahile, iham in nuclear hin kisipdoh kha u tale thahat World War hung pot thei ding ahi tin thu tamtah jong chu aseiyin. Ahin PM pa chun Mr. Kao thusei ho chu abil a aheng pon ahin phalpeh pon ahi. Chuphat in Mr. Kao in jong phamo asa lheh jengin. Mr. Kao jong in lam ahung kile in gari sunga chun a worker pa toh akihoulim lhonin Mr. Kao in aseina a chun PM pan ahetthem lou ji ahi. PM pa hetlouva hiche mission hi kichepi jing ding ahi ati. Alangkhat a igollhang pau Tarif jong hitia mission a dinga aboi jing phat tah in chun ajinu a dingin chun phat chu apelhom lheh tan, nikhat ama jong in ahung kile in ahile, a inbengnu chun najinu apa in hospital a apodoh e atipeh in. Gollhang pa jong hospital langa chun alhai phei kit in ahile, hospital a chun apupa chun kachanu vetup louvin navah vah jenge tin ahin house kit in. Aumdan chu numeinu jong nao ana vap dan ahitai. Chuin numeinun jong apa jah a, Pa, lunghang ji hih in, Tarif tulai aboi val ji ahi. Nang nachena dinga chetan, keini in langa ana che hen tange atipeh e. Chuin amani jong in lam ahung kile lhonin, in a chun nomtah in akichol lhon tai. Ajinga hinla igollhang pau Tarif jong boilou theilou ahi jeh chun ama jong athilbol anatoh, a mission a chun akiseimo in aboi gun jeng kit tan ahi. Nilhah khat Tarif le a sir pa jong akihou lhonin, a sir pan jong Tarif jah a tuchan in kholdohna le hetdohna thu imacha nanei naipoi tin Tarif jah a chun alunghang in ahin house gun in. Gollhang pan jong a sir pan ahin houna chu alunghang lheh in, athangtong lheh in. Hinla vangset umtah in akihou lhon jouse chu ajinu, apa, atehpupa chun ana jadoh soh kei tai. Chuphat in atehpupan jong gollhang pa jah a, koi nahi ham nang hi, ipi ham nasel guh seiyin atin, gollhang pan vang iman jong adonbut pon. Apupan jong jing nikho le kachanu koma abona kaseidoh ding, kasuhkhan lhon ding nahi atipeh in lunghang tah in adalha tai. Hitiho jouse chu gollhang pa aloipa Aslam in gal a konin ana musoh kei kit in. Aslam in jong hiche thu ho chu a sir pa jah a aseiyin ahile, a sir pa in jong gathatdoh tan ahin tipeh in. Chuin Aslam in jong anilhah mama in nungah nu apa chu agakap lih tan ahi. Ajing nikho in amahon jong apupa thina kin chu amang uvin, gollhang pan jong apupa thilong chu apoh a ache phei lai in akihei phei in ahile, agal lama aloipa, apupa chu aloipa Aslam in atha hitei dingin agingmo lheh tan ahi. Apupa kin kichai chai in gollhang pan jong changlei mun khat a aloipa Aslam chu aluchang tah a sulha dah dah jengin, ipi dia hiche chu natha ham, natha ding kitah jongle kei nei mihetsah mo ham tin chun aphun in. Hilai chun aloipau Daman Singh kitipa hi ahungin ahung phal khan lhonin, gollhang pa jah a chun aseiyin, thil jouse hi thu le la aboina lou ding le alik le lou dinga kibol ahi. Tua pat a eiho thum kitho ding u, thu le la hoitah a ikholdoh diu, ikholtuh diu ahi atipeh in ahi. Chuin amaho thum jong kilungtuh tah in thu le la chu ahin khol khol uvin ahile, ajo jo nan Pakistan nuclear kisepna mun chu Kahuta kiti thinglhang kho mun khat a kisem ahi ti chu ahin hedoh tauvin ahi. Chuin amaho jong Kahuta kiti kho mun a chun acheuvin, gollhang pan jong camera neocha chu achun lim ho chu athim. Nuclear jong chu Kahuta kho pam a kisem ahi, akhomite changin jong ahet louvin, hinlah gollhang pa chun agamudoh tan ahi. Chuin amaho jong in lam ahung kile uvin, in alhun uvin, a sir pau chu call abol uvin, akihoulimpi uvin ahile, a sir pau chu achung uva chun alunglhai behseh kit pon. Ajingin amaho jong thu le la akhol ve kit uvin ahile, gollhang pan jong hiche Kahuta kho mun a chun samchena khat bou aume ti chu ahin hedoh kit in. Chuin amaho jong ajingin hilai Kahuta kho mun a chun ache kit uvin, gollhang pa jong sam kichena mun a chun sam chep ding danin khun atou in. Gollhang pa uvin jong hilai a sepai officer sam khat hung kichep lha chu aman jong hoitah in ave in ahi. Chuin sam chep pan jong sola nei chotha bai jah a chun sam ho hi thihdoh in atin. Hitia sam ho thih pulut in hitin chun lungthim lungthim ahin bol uvin aloite ho toh chun la kon in chun ahung jamdoh kit tauvin ahi. Chule hiche sam chu akin thei lam pen a Indian langa thotdoh angai jeh chun gollhang pa jong train station langa ahung lhailut pei pei in train sunga chun ahung kitoulut tai. Alangkhat langa security hon jong hiche thu chu ahin hetdoh phat tauvin train sunga um security ho chu ahin contact uvin gollhang pa chu ana mat ding uvin thu ahin pe tauve. Gollhang pan jong hitabang ahung soh ding chu akimahet kiu kiu dan hin tin aman jong atouna mun a chun hiche sam chu athim hetlut pi tai. Chuin security hon jong ahin pha pei ngal in amaho jong ahung kidal pei jing uvin. Train sung, train pang, train sung tia chun hitin chun salah lan ahung kikhen uvin, ahung kikap uvin. Ajo jona in golhangpa kikholut tai. Hitin chun golhangpa jong na changsan in ahung suhsah in aloi teni toh akisuto kit in in lam chu ahin jon kit uvin. In alhun lhun uvin igolhangpa uvin jong asir pa u chu akol in Pakistan a pat Indian hin chun train seat number 7 a tounu bag a chun sam kakoi e, hiche chu ana la uvin e atin. Asir pa uvin jong hiche sam chu ipi ding ham atin aman jong aseiyin. Hiche sam chu Kahuta a nuclear kisepna mun a natong ho sam ahi, radio activities na nabolsah ding ahi atipeh in. Chuin RAW agent hon jong hiche nupinu a kon chun hiche sam chu ahin ladoh uvin, scientist pu khat jah a ahin choi uvin, agangthei lampen in radio activities hin bol loi in atin. Scientist pun jong bol thei thei chu ahin bol in, hijouvin hiche uranium a hin thil khat vang ajao e, hichu atom bomb ahi ahin tin. Chuphat in Pakistan ho thilguh bol chu a proof chu confirm ahung hitan ahi. Chuphat in asir pa u Sharma in jong achung langa alen lang ho chu akol kit in, Israel ten Pakistan te nuclear base akap got u chu amun chu dihpoi, cancel bol uvin tin cancel bol dingin chun angeh in ahi. Hitin chun officer lang ho jong abanban chan thu ahung kipeto uvin, chule Israel ten ana kap gotna mun u chu Kahuta ahin, nuclear base dihchat bang chu Kahuta joh chu ahin ahi. Chukit jongle Prime Minister pan masanga hiche mission ana jahda kei chu tua ima jouse ahin hetchet phat tah in aman jong RAW agent ho chu pachat asangtah apen ahi. PM pan jong Pakistan General Officer pa chu akol in, chuphat in Pakistan government ho jong alung u ahang lheh in, alung u akham lheh jeng in. Chuin amahon jong hiche RAW agent ho natoh hitei ding ahi ti chu ginmona le hetna chu anei tauvin, tu masanga India le Pakistan kikah call record ho jong chu abon in check abol uvin. Check bol kiu vo hitalouvin call line ho jong chu ahin vankha tan uvin ahin hol pan tauvin ahi. Alangkhat a igolhang pau Tariq in jong nungah nu ajinu jah a chun Dubai a natohna ding kamu tai, Dubai a iche han ding ahitai tin flight ticket ho chu abatsah in kip. Chuin golhang pan jong apotdoh ding thu chu aloi teni ga ahetsah ding tia phone abol gon hile phone chu ana che thei tapon. Alangkhat a aloi pau Aslam koma chun police ho chu ahung uvin, Aslam in jong police ho chu nasatah in akikaptopi in, aboina chu aloi teni chu seipeh ding agon hile phone line chu ana hithei kit pon, hilai chun police hon jong aloi pau Aslam chu ana kaplih peipei tauvin ahi. Hiche keu jong chu hitalouvin Pakistan hon RAW agent dinga ginmo ho jouse chu demlou beh in ahin vantha gam uve. Chomkhat jouvin Daman Singh jong aloipa Aslam koma chun ahung valut in ahile, aloipa Aslam chu athisa a ana um chu ahin mudoh in. Chuphat in ama jong ahung kile pat pei kit in, igolhang pau Tariq seipeh dingin ahung lhei phei kit in. Alangkhat a igolhang pau jong aloi teni toh akihoudoh thei kisuto han in. Hilai a chun aloipa Daman Singh in golhang pa jah chun thil ijakai jouse chu aseipeh in, chule eini jong hilai a konin jam tai hite atin. Chuphat in aloipan ahijongle ikimu kit kahse in ana damsel cheh tai hite atin, amani jong kingailu tah in ahung kilhadoh han tai. Hijouvin igolhang pau le nungah nu jong airport lam jona aktoh a tou han pet chu ahung kimu in ahi. Alangkhat a aloipa Daman Singh vang chu anung nunga chun police hon ahin dal lele in, chuphat in aman jong agari chu ahalpoh in police ijat ham khat toh hitin chun athi tha tai. Alangkhat kit na police ho jong nungah nu inkote in a chun acheuvin, golhang pa chungchang thu chu adong uvin ahile, igolhang pau chu ago a ana kichep ahi jeh chun khat ten jong aseina ji chu ahe behseh pouvin. Police hon jong insung lang chu acheck le uvin ahile, nungah nu le golhang pa lim khat chu ahin mudoh uvin. Chuphat in amahon jong hoiya che tam tin a inkote chu adong uvin ahile, airport langa ache ahin tipeh uvin. Chuin amahon jong airport lang ahin dal phei kit uvin ahi. Airport sunga chun golhang pa jong min ahin dal ahi akihet phat in numeinu chu aha ken aha chepi thim in ahile, numeinu jong mi anao vop ahi toh chun alal lheh in, numeinun jong min ahin dal han a jam toh ikilou han e, ipi ti ham tin chun golhang pa chu adong tai. Golhang pan jong alem in numeinu jah a chun ima tipoi, nalal tai tin wheelchair khat a chun atousah in. Golhang pan jong numeinu koma asei kit in, kicha hih in, imacha aboipoi, ima tiponte tin, numeinun jong kei sangin nang nakicha joi ahin tin, golhang pan jong sei ding hepon ahi. Chuin golhang pa in jong cha inei hen phat le icha han hi amin amansah hite o atin, numeinun jong inge, numei a jong sah thei, pasal a jong sah thei hen, amin sei chu min hoitah khat ahi atin. Golhang pan jong bag a jong chun sum kakoi e, ana mangcha in atipeh in, numeinun jong nathusei dan in chun kahe e, hoilai khat ana che got ahi atin. Hilai tah hin igolhang pau hi lungset aum lheh in ahi. Chuin golhangpan jong numeinu jah a jou jousen, tua hi numei le pasal achom chom a kikhen ding ahin, nang hi sa vot in napui ding le nasung chan hung thah ding ahi. Kei vang chu amun lang ilhun teng le bou ikinung muto thei ding ahi, atipeh in ahi. Inunga nu Nasrin in jong igolhang pau alungset jeh le atahsan jeh in chun asei chu angai in, igolhang pauvin jong nungahnu chu ajona pen a dingin adeh pang tah chu achop poh le in asol tan ahi. Chuin golhangpan jong numeinu chu angai mama jengin gal a konin chun agal vetpeh in, hilai tah in chun police ho chun numeinu chu ahin mudoh uvin, numeinu lang chu ahin jon phei uvin ahile, golhangpan jong ama lang joh chu ahin deldel na dingin chun ajah jah na dingin Bharat Mata Ki tin ahung peng jengin ahile, khatte hon jong golhangpa chu ahin mudoh uvin, hitin chun golhangpa lang chu ahin del tauvin ahile, golhangpan jong asuh le apeh toh akhet toh thun hitin chun ahin kivan thampi tan ahi. Alangkhat a nungahnu Nasrin in jong golhangpa touna ding seat chu athamin alunghal lheh in, golhangpa vang police ho toh akikhet tuna in chun police hon pistol a chun ana khenlih tauvin ahi. Phat chomkhat pi jouvin numeinu jong Dubai airport chu ana lhung tan, hilai a chun igolhang pau ana umlou jeh in inungahnu jong akingaise lheh in lunghal tah in ana kap in, hitia numeinu kingaise tah a um jing lai in pasal mi khat ahungin numeinu lingko chu ahin thamin ahile, numeinun jong golhangpa ahi seiyin, Tarik atin ahile, hichepa jong chun ahin seiyin, kei kamin Kau ahi, Tarik loipa kahi e, atin Tarik in ahin pohsa, kichang hen lang hile vang mi min Haokip in asah kap lou thei kahipoi ti khu kisa chimlal kei ding ahi. Ipi hile guys, tunia dingin ithusim u chu hichan in kichai tai. Mihem hina seikhel seival aum ahile ngailut jal in ana kingaidam u hite. Chule kasei ma vangin hiche movie thusim hi ngailut umtah ka subscriber By Bloody Brush Official in ahin deilhen dungjuiya chu ihin sei u ahi. Ihama nahon jong a full movie navet nailou va, nana vet nom uva ahile YouTube a jong akimu in nana vet thei u ahi. Ahijongle o guys, next video a kimuto kit kah seuvin nabonchauvin umnom un lang mangpha. Bye bye. Bye, thank you for watching Amy's Aims TN Byte channel. And please subscribe, like and share.